Assalamualaikum, jumpa lagi dengan Ibnu Service. Kali ini kita akan memperbaiki mesin cuci SAP IP ini. Kerusakannya tidak bisa membuang air. Ini airnya masih ada nih. Airnya tidak bisa terbuang dan sama airnya tidak bisa masuk. Kita hidupkan, lalu kita pilih air, kita start. Jadi air tidak masuk, diam. Lalu kita coba pilih bagian kering, lalu kita start. Air tidak terbuang, ini air tidak terbuang, sedangkan meter putar. Air tidak terbuang. Nah, ini prosesnya. Oke, untuk kerusakan kali ini ada pada modulnya. Kita akan bongkar modulnya dulu. Ini modulnya sudah kita lepas. Jadi saya akan membuka dulu bagian bawahnya. Bagian bawahnya ini nanti kita potong. Lalu kita cek komponen-komponen yang berada di sekitar sini. Mungkin resistor, triak, atau fuse. Oke, kita cek dulu. Oh ya, saya motong ini menggunakan gerinda biar lebih cepat. Tapi hati-hati dalam menggunakan gerinda, nanti terpotong jalur atau terkena komponen. Jadi disarankan untuk hati-hati. Oke, di sini sudah kita potong SPP. Jadi kita lakukan pengecekan. Oke, di sini sudah kita lepas tutup bawahnya. Jadi untuk pengecekan ini kita cek dulu resistor. Biasa resistor putus atau lemah. Kita cek dari sini aja. Resistor masih bagus. Resistor masih oke. Kita cek triak itu adalah ini triak, dan ini salah satu triak. Masih oke, tidak putus. Triaknya masih oke dan tidak. Jadi di sini kita lihat ada warna hijau. Ini adalah warna hijau. Ukurannya sekitar 1 ampere. Ini adalah fuse. Jadi fuse ini kita cek. Jadi fuse nya tidak terhubung, masih mati, tidak terhubung. Oke, sementara kita coba jumper dulu. Lalu setelah kita jumper, kita akan melakukan pengujian. Sudah kita pasang lagi, kita pengetesan. Jadi ini urutan kabel adalah pintu di jumper, dan yang dua ini adalah sensor menggunakan sensor 2 kabel.
Sini kita cek min, dan di sini adalah air masuk, di sini adalah air keluar. Yang tadi pengecekan 0, sekarang kita cek tegangannya berapa, nanti gunakan 750. Lalu di sini adalah input AC. Nah, semua kabel sudah terpasang rapi. Tes. Coba spin, bukan spin. Ini start, proses menimbang, kita skip. Tegangan yang keluar ada 200. Tegangan sudah keluar, lalu kita tes ke dalam mesin cuci.